Бирӕ цымыдис таурӕгътӕ ӕмӕ кадджытӕ фехъусӕн ис Ирыстоны. Сӕ фылдӕр нӕм ӕрцыдысты ӕнусты сӕрты, ӕмӕ дзы банкъарӕн ис нӕ дард фыдӕлты зӕрдӕйыуаг, сӕ дзыхы фӕрныг ныхас. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн сты махӕн зынаргъ ӕмӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн лӕг хъусынӕй уымӕ гӕсгӕ не фсӕды. Ахӕм таурӕгъ хъайтар у хъӕбатыр Хъанухъты Стыр Есе дӕр. Уӕвгӕ Есейыл цы таурӕгътӕ ӕмӕ зарджытӕ ис, уыдоны нымӕц зонадон-иртасӕн институты кусджыты нымадмӕ гӕсгӕ ӕртынӕй фылдӕр сты. Ныхас дзы цы цаутыл цӕуы, уыдон та, зӕгъынц, ӕрцыдысты ӕстӕсӕм ӕнусы райдиан. Таурӕгъты сӕйраг архайджытӕ уыдысты Хъанухъты Есе, иуӕй-иу вариантты та у Есен, ӕмӕ кӕсгон ӕлдар Хъайтухъы фырт Сари Аслӕнбег. Цыбырӕй уын уӕ размӕ хӕссын таурӕгъ. Ирыстоны кӕмттӕй иуы Дыгургомы Ӕрӕфы галиу фарс Уазайы хохы бын ӕрынцад хъӕу Донифарс. Историйы иртасджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы хицӕн демократон ахастдзинӕдтӕ уыд, зын бацӕуӕн кӕй уыди, уый тыххӕй ӕмӕ нымад уыд ӕвадатдӕр фидӕрттӕй иуыл. Куыд дзурынц, афтӕмӕй хъӕбатыр ӕмӕ ныфсджын Хъанухъты Есе хъӕуы цӕрджытӕм уыд нымад лӕг, уыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ, раст адӕймаг, хъӕуы цӕрджыты хъахъхъӕдта алыхуызон фыдгӕнджытӕй ӕмӕ фыдӕзнӕгтӕй. Ӕстӕсӕм ӕнусы кӕсгон ӕлдӕрттӕ Дыгургомы сойджын уыгӕрдӕнтӕй арӕх пайда кодтой, сӕ фос-иу сӕрдыгон уырдӕм раскъӕрдтой. Фӕлӕ йӕ бӕллӕх та уый уыд, ӕмӕ хӕхбӕсты хъӕуты цӕрджытӕй домдтой хъалон, цӕмӕй сын дӕттой фос, хойраг ӕмӕ урсаг. Мӕгуыр адӕмы зӕрдӕмӕ уый нӕ цыд. Ӕмӕ-иу арӕх фӕбыцӕу сты кӕсгон тыхгӕнджытимӕ, мӕрдтӕ дӕр-иу дзы арӕх ӕрцыди. Есе архайдта, цӕмӕй дыгур ӕмӕ кӕсӕджы ӕхсӕн ахӕм быцӕутӕ къаддӕр уыдаид. Уый йӕхицӕн фидар мӕсыг ахӕм ран сарӕзта, ӕмӕ-иу йӕ уылты знагӕн хъӕумӕ бацӕуӕн нӕ уыд. Алырдыгӕй дӕр мӕсыгӕй зындысты ӕрбацӕуджытӕ. Рӕстдзӕвин та ахӕм уыд, ӕмӕ йын ӕмбал нӕ уыд. Лӕджы цӕст кӕдӕм ӕххӕссыд, уырдӕм-иу нысан ӕргъӕвта, йӕ топпы хъӕр та ӕрвнӕрыны хуызӕн уыд. Хъайтухъы фырт Сари Аслӕнбег та уыд хъӕздыг кӕсгон ӕлдар. Истори иртасджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй бирӕ рӕстӕг цардис Хъырымы. Стӕй раивта фӕстӕмӕ Кӕсӕгмӕ. Фӕлӕ ма йын уый фӕстӕ дӕр стыр бастдзинӕдтӕ уыд Хъырымы хъантимӕ. Йӕ дӕлбар уыдысты 21 хъӕуы. Фӕлӕ, зӕгъынц, Кӕсӕгмӕ куы ссыд, уӕд ын йӕ зӕххытыл схицау сты ӕндӕр ӕлдӕрттӕ ӕмӕ йӕ зӕххытӕ дзӕвгар фӕкъаддӕр сты. Уӕд, зӕгъынц, кӕсгон ӕлдар Сари Аслӕнбегӕн йӕ каистӕ куы балӕвар кодтой дыууӕ сау галы, Ахӕм рӕсугъд ӕмӕ хӕрзхаст уыдысты ӕмӕ диссаг. Фырбуцӕй сын ӕлдары каистӕ сӕ сиутыл бакодтой сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист цӕгтӕ ӕмӕ згъӕрӕхцатӕ. Сари Аслӕнбег сыл тынг фӕцин кодта, фӕлӕ сӕрд уыд тӕвд рӕстӕг, ӕмӕ йӕ ирон ӕрдхорд Хъарадзауты Сафаралийы загъдмӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта йӕ галты Донифарсы зӕхх Тӕторсмӕ акӕнын, цӕмӕй йын уым сойджын кӕрдӕгыл ӕххуырст фыййӕуттӕ хизой сӕ. Тӕторс уыцы рӕстӕг Донифарсы зӕххытӕм хауд, уым ӕрмӕстдӕр хъӕуы фос хызтысты. Иуӕй-иу вариантыты ӕлдар галты Донифарсмӕ ӕфсонӕн баскъӕрын кодта, цӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕй хъалон ӕмбырд кӕна. Афтӕмӕй зӕгъынц, раскъӕрдтой Сари Аслӕнбеджы ӕрдхӕрдтӕ Хъарадзауты Сафарали ӕмӕ балхъайраг ӕлдар Биты Муртазали сӕ кӕсгон ӕрдхорды дыууӕ сау галы Дыгургоммӕ. Цасдӕр рӕстӕг хызтысты уым. Донифарсы фӕсивӕд галты тыххӕй загътой Есейӕн. Уый бамбӕрста Сари Аслӕнбеджы фӕндтӕ ӕмӕ галтӕ Атынӕджы, дыгуронау Чергъесӕни, бӕрӕгбонмӕ аргӕвдын кодта. Кӕсгон ӕлдар уый куы базыдта, уӕд тынг смӕсты. Сӕмбырд кодта йӕхицӕн чысыл ӕфсад кӕсӕг, балхъар ӕмӕ быдираг баделятӕй, ӕлдӕрттӕй ӕмӕ йӕ фӕндаг Донифарсмӕ акодта. Задӕлесчы бынмӕ ӕрбынат кодтой. Сари Аслӕнбег арвыста Донифарсмӕ йӕ фӕсдзӕуинты, ома хъӕуы цӕрджытӕн ын рарвитӕнт авдазы хъалон, ӕфсӕддонтӕн та хӕрд ӕмӕ нозт. Есе йын ахӕм дзуапп радта: Кӕд нӕм уазджыты хуызы ӕрбацыдыстут, уӕд уын райсом аходӕнӕн арвитдзыстӕм нартхоры кӕрдзын, цыхт ӕмӕ бӕгӕны, сихорыл та урс дзул мыдимӕ ӕмӕ ӕлутонимӕ. Кӕд нӕм знаджы хуызы ӕрбацыдыстут, уӕд та уӕ Хъозиты хуыдоны баппардзыстӕм. Сари Аслӕнбег тынг смӕсты уыцы ныхӕстӕм. Йе фсӕддонтимӕ йӕхи хӕстӕгдӕр байста Донифарсмӕ, Мишигоны фӕзмӕ. Кӕсынц Есейы мӕсыгмӕ дӕр дӕ ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ дисы бафтыдта иу хъуыддаг. Изӕрӕй хъӕуы фӕсивӕд цырагъы рухсмӕ хъазт сарӕзтой. Ӕлдар ӕфсӕддонтӕ хъӕумӕ ӕввахс ӕхсӕвиуат бакодтой. Райсомӕй ӕлдар йӕ дурынимӕ рахызт, кӕрдӕгыл ӕй ӕрӕвӕрдта. Уыцы рӕстӕг Хъанухъты Есе лӕппутимӕ мӕсыгӕй кӕсынц, ӕмӕ сын Есе афтӕ зӕгъы: Фӕтӕрсын уал кӕнон нӕ ӕлдары. Райхъуыст гӕрах, ӕмӕ ӕлдары дурын ӕртӕ дихы фӕци. Сари Аслӕнбег тынг фӕтарст ӕмӕ бадис кодта. Ау, зӕгъы, уый цавӕр рӕстдзӕф ӕхсӕг у, ӕмӕ уайтагъд Есемӕ арвыста йӕ минӕвары, уазджытӕ стӕм, зӕгъгӕ. Суазӕг кодтой Донифарсы цӕрджытӕ ӕлдар ӕмӕ йӕ адӕмы, ӕмӕ Сари Аслӕнбег Есейы фӕрсы, уый цавӕр топп уыд, ахӕм дард ранмӕ чи ргъӕвы. Рахастой хӕцӕнгарз. Уый уыд ӕхсӕзтигъон, хӕтӕлджын даргъ дыууӕ метрмӕ ввахс топп. Ӕлдарӕй йӕ къухмӕ райста ӕмӕ йӕ къухтӕй ӕрхауд. Ӕсхӕцӕныл нӕ уыд, ахӕм уӕззау уыд Есейы хӕцӕнгарз. Дзырдтой ма, Хъаныхъты Есейы байзӕддӕгтӕ, дам, нудӕсӕм ӕнусы ӕхсайӕм азты Туркмӕ афтыдысты ӕмӕ уырдӕм аластой Есейы хӕцӕнгарз дӕр. Йӕ хицӕуттӕ йӕ бахъахъхъӕдтой ӕмӕ йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Туркӕй Тифлисмӕ ӕрбаласта Хъанухъты Ильяйы фырт Василий йе фсымӕры курдиатмӕ гӕсгӕ. Уырдыгӕй та йӕ Хъанухъты Ильяйы фырт Христофор ӕрбарвыста Дзӕуджыхъӕумӕ, балӕвар ӕй кодта бӕстӕзонӕн музейӕн. Хъанухъты Стыр Есейы зарӕг йӕ репертуары уыд зындгонд зарӕггӕнӕг ӕмӕ адӕмон нывгӕнӕг Сабанты Хаджумарӕн. Талана комедумаге Дзыхӕй-дзыхмӕ нӕм чи рцыд, ахӕм цаутӕ ма бирӕ ис Хъанухъты Есейы тыххӕй радзурӕн. Уыдонӕй алы цау дӕр хицӕн равдысты аккаг у. Фӕлӕ зӕгъынц, ацы цауты фӕстӕ кӕсӕг нал уӕндыдысты Дыгургомы цӕрджытӕм ӕмӕ сын мӕгуыр адӕм хъалон нал фыстой.